Na iya lino laibun, cule-cule. Jadi dunia ini, Pak, diciptakan oleh Allah hanya permainan saja. Cule-cule mi lino. Pappada paggolo'e, purai tendangi lellussi, purai tendangi lellussi, purai tendangi lellussi. Makkomiro lino, Pak. Purai sappa yanre cappu, sappa yanre cappu, sappa yanre cappu. Makkomiro, idi pakkantoroi, ele jokkaki, arawengi lesuki, ele jokkaki, arawengi lesuki. Makkomiro, Pak. Makkotoro paddaroe, paggalungnge, purai panengi, timbangi, ibalu'i, mancaji doi. Makkomiro matterru, de gaga pajana. Iyepa matu napaja iyaro narekko tamaki calori'na kuburu'e, jamaah dirahmati Allah. Makanya hakikat dunia ini adalah hanya permainan saja. Cule-cule mi naseng Puang Allah Ta'ala. I'lamu annamal hayatud dunya. Cule-cule mi tu lino, Pak. Kenapa Allah jadikan segala fasilitas dunia ini sebagai permainan? Untuk mengajarkan kita bahwa janganlah engkau bosan untuk menuju kepada kehidupan yang abadi. Tujuan manusia, Pak, akhirat. Ya. Akhirat mi tujuatta. Mancaji pajabaki, tujuatta pasti meloki mati, Pak. Iya. Mau tidak mau, meloki tiaki, pasti matiki. Dan jalan kematian itu berbeda-beda. Engka mate naleppu oto, engka mate karena corona, engka mate nasaba malasai, engka mate nasaba mega ladde inrenna, ya. Sehingga bunuh diri, macam-macam, Pak. Kematian jalannya berbeda, tapi hakikatnya siddi bawang, Pak, pasti melo manekki menuju namanya kematian. Ini adalah tujuan akhir manusia, apapun jabatannya. Namo magai gana waramparanna, pasti semua menuju ke situ, jamaah dirahmati Allah. Napancaji Puang Allah Ta'ala linoe, berbagai macam fasilitas Dia sediakan. Untuk apa? Untuk permainan saja, agar kita tidak bosan menunggu akhirat, Pak. Nah, itu. Napancajingekki anak-anak Puang Allah Ta'ala untuk menghibur kita. Anak-anakta nahiburki menuju ke akhirat. Bare dena to bosan manguju lao akhirat matu, Pak. Nah, itu. Napancajingekki Puang Allah Ta'ala waramparang, permainan saja. Untuk apa? Agar kita tidak bosan menunggu datangnya waktu kita kembali kepada Allah. Allah menciptakan jabatan, laibun, permainan, naseng Puang Allah Ta'ala. Untuk apa? Agar kita tidak bosan bermain-main dengan jabatan-jabatan kita untuk menuju kehidupan yang abadi. Naekia maega tau hanya karena permainan yang diberikan oleh Allah, akhirnya dia lalai, Pak. Ya, nallupaini makkeda, "We, ternyata tennia pale iye tujuakku, we." Gara-gara permainan dia terlena dengan permainan itu, lupa kepada tujuannya. Pappadani ananae, yako maccule-cule biasa nallupaini aga kewajibanna melo napigau. Biasa ko nagalani HP, nallupaini lokka massikola, ya. Bahkan kadang-kadang HP itu sudah menjadi tujuan. Maka dari itu, jamaah dirahmati Allah, ri wettu cinampe'e napatuoki Puang Allah Ta'ala ri lino, seddi parenggarang naparenggarangngki Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala lalenna Akorangnge, "Alladzi ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah, qalilan ma tasykurun." Puang Allah Ta'ala pertama napancajingekki parengkalinga. Ya. Jadi, iyatu rupa tauwe wettunna ri laleng babuana indo'na, riolo temmakkitana, ipancaji yolo parengkalinga, Pak. Makanya parengkalinga pertama itu napancajingekki Puang Allah Ta'ala. Kemudian, "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara." Napancajingekki Puang Allah Ta'ala al absar, pakkita. Ya. Nainappa wal af'idah, pappenedding, perasaan setelah ditiupkan roh, ya. Nah, ini jamaah dirahmati Allah, tellu kelebihan besar napancaji Puang Allah Ta'ala memberikan pelajaran besar kepada kita. Yang pertama, napancajingekki Puang Allah Ta'ala, "Alladzi ja'ala lakumus sam'a," parengkalinga. Bettuanna ada, narekko engka yengkalinga ri lalenna atuo-tuongetta, entah ada kabar-kabar berita, lele nacarita tauwe, jangan langsung mengambil kesimpulan dengan pendengaran saja, Pak. Ya. Pak, biasa tu makkokkoe, apalagi zaman teknologi sekarang ini, Pak, luar biasa, berita sudah cepat tersebar di mana-mana. Na engka siengkalinga melalui video, melalui caritana tauwe, adanna yanu, adanna yanu, gangkanna yaro ipaccue to aleta meda ri berita-berita bohong, Pak. Ya. Kenapa? Karena parengkalingata bai pake. Makanya makkedai Korangnge, di samping kita menggunakan as-sam'a, pendengaran, paccueri wal absar, pakkita. Bettuanna ada, yekko engka tengkalinga, aja natappa mapperri-perriki, sebarkangi sebelum kita melihat dulu. Tasaksikan yolo makkeda tongeng moga je nacaritai tauwe ya. Ya. Jadi ko engka carita lettukiki, de natappai sebar. Naekia wal absar, saksikan dulu tongeng moga. Ya. Bahkan makkeda akorangnge, yekko purani yengkalinga, purani yita, de natappa langsung disebar, Pak. Harus yang ketiga, wal afidah, tatimba-timbang mo yolo. Lesuki bolata pikkiriki madecengi dengan perasaan mendalam, makkeda yekko usebar iye engkaga manfaatnya atau tidak. Itulah agama mengajarkan kepada kita, alladzi ja'ala lakumus sam'a, pakai parengkalingatta, narekko engka tengkalinga, aja tapperri-perri mengedarkan apa yang kita dengar, tapi wal absar, saksikan dulu. Yekko pura tasaksikan, aja mona to mapperri-perri, Pak, namo tongenni pura yita, naekia harus dipakai wal afidah. Bagaimana kita menimbang, irasakeng yolo makkeda we, detto gaje nakkasolang ko wedar iye, detto ga nakkasolang kalau saya sebarluaskan perkara ini. Nah, narekko mappake carata tuo, insya Allah dena to tergolong sebagai qalilan ma tashkurun. Dena to tergolong sebagai orang-orang yang kurang bersyukur di sisi Allah. Kenapa? Karena kita termasuk orang-orang yang memanfaatkan fasilitas yang ada pada kelebihan diri manusia. Nawerekki pallebbireng Puang Allah Ta'ala, napancajingekki parengkalinga madeceng-deceng, napancajingekki pakkita madeceng-deceng, napancajingekki ati madeceng-deceng. Narekko iye tellue berkolaborasi sebelum kita menebarkan berita-berita hoaks, insya Allah napassalamaki Puang Allah Ta'ala lino lettu akhirat, jamaah dirahmati Allah. Mage lalenna Korangnge napake Puang Allah Ta'ala parengkalinga. Nasaba maega tau, Pak, iwerengngi daucculi makessing, naekia de napake marengkalinga madeceng. Mage nakkeda Puang Allah Ta'ala al-absar, pakkita. Nasaba magai maega tau iwereng mata makessing, naekia maja mata-mata. Mage nakkeda Puang Allah Ta'ala al-afidah, ya, nawerekki ati makessing. Nasaba maega tau, Pak, iwereng ati makessing, naekia atinna dekko jana. Ye, degaga deceng tau alena ba madeceng, maja maneng tauwe. Degaga nakenna penyakit SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Iyepa namanyameng pappeneddinna ko masussai tauwe, manyamengngi tauwe alena masussa. Ah, ini banyak terjadi, Pak. Melli BTS tauwe naseng aga nacicil maneng. Melli motoro, melli oto tauwe alena timmerung. Nah, kenapa terjadi hal begini, Pak? Iwereng ati ko Puang Allah Ta'ala, lahum qulubun la yafqahuna biha. Tapi atinna de napakei untuk marenggarallo ri Puang Allah Ta'ala, napakemi bawang peddiri ati bali bolana, peddiri ati silessurenna, peddiri ati siajinna. Iyanae termasuk golongan qalilan ma tashkurun, degaga sukkurukenna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Dan orang yang tidak bersyukur itu dikatakan oleh Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum." Ko sukkuruko, tambaiko pappenyamekku, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Narekko de musukkuru, ucallako lino lettu ahera. Saya kira inaro wala sebagai palisi lalenna iye onro mabbarakkae, mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala.